sättima. Sa pead teise ka peal jälgi panema, kui sa kõndid seda. Selle ei. Külm. Kus see on? Kipita. Meeldib. Siit äärast natuke on kuidagi imelik. Siit või? Jah. Ma ei tea, okei just. Kõige tõla. Kõige tõla. Käega ma sille telefoni väikku kuhi. Ma ei saa seda võtta praegu, mis saa nagu. Kira nüüd ei kõmere. Kellegi on vist mind väga vaja. Kas ma olen ilus? Kauas tuleks? Ei, ma olen lihtsalt tunnud, aga ma ei taha kuskud. Mudelid, mis lava peal olid vaata lampi, need olid ikka täiega paremad kui nagu eelnevatel aastatel. Nagu sulasitta oli mingi kaks tükki äkki, mis on väga väga hea tulemus, sest tavaliselt on ikka enamus on sõike pasarahe. Ma küsisin tegelikult suud, mis kõrgeva kõrgeva. Oota, aga kuidas ära pärast seda või kõrgeva? Ei, ma võtan selle ära. Thank you.